Hello, my people, my coralistic people, my ogbonge people. My people, when we dey give gist, dem dey happy to dey hear our gist. We don carry matter come this place. Na our popular Nollywood actress, wey you know, wey I know, wey dem dey call Regina Daniels. My people, make una kak. If na popcorn go let you dey put for mouth, dey put am for mouth as you dey hear this gist. This one no be gist wey be like say dem just dey hear like that. This na gist wey be like say, as you see the gist, you sef go know say the matter na true true. Dem say Pa Ned Nwoko dey shed tears. Wetin happen? Wetin happen? Make una sit down, make I yarn una tori. Make you touch on that notification bell, knack the subscribe button. If today na the first time wey you dey hear or dey see our video, my people, help us dey share video, make the thing dey go waga wege wege waga for inside the online space. My people, drop comment, tori full. Wetin dey happen wey e come be like say Pa Ned come dey veer for inside the ground so? My people, no be movie e dey act. Inside real life like this, okpokpo here na like this so, eh? E come dey veer. Wetin happen? Why this big man dey veer? Make una put ear for ground. Dem say this Pa Ned Nwoko come catch Regina Daniels like this, come hold am for e wrist. E catch Regina Daniels, dey give huge sum of money to her brother. Wetin dey happen? Some people come dey say, whether no be normal thing, if person give e brother money, the thing bad. My people, make una no forget say the way this Regina Daniels brother take dey waga wege for inside the Pa Ned mansions dem. Una remember the other time wey e be like say Lahila come lock Regina Daniels brother up. Wetin happen? Wetin happen? E come inside Lahila house, come dey bragabo say na his sister be the most favourite for all the wives. E say at the end of the day, na his sister go even collect this mansion wey Lahila dey stay. My people, dem come dey reason say whether this boy dey take school school. Based on so many things wey this boy don do in the time pass, how e don take block Pa Ned Nwoko, no allow Pa Ned Nwoko enter inside Anioma with all those e gang boys dem, all those boys wey all of them dey take the school school together. How e don even take come Pa Ned compound, come even use amaja, una know amaja, e come use am take give the windscreen of Pa Ned motor gwa gwa gwa. Una dey see am, couple with so many things wey that boy don do. How e be say Pa Ned dey come for Abuja, make e enter inside House of Assembly for Asaba, make e go drop message wey dem send am come, wey Oga Kpatakpata wey be Tinubu send am come, to come drop for the House of Assembly members dem. Dem say this boy sef still go block am for them. So the boy no dey give am peace, e no dey give am better thing. So so disgrace the boy dey carry dey come. So Pa Ned don ban Regina say, "I don't want to see you having anything to do with this your brother." My people, una dey hear tori so. Na Pa Ned come be like say Regina come dey, you know, dey obey husband, dey disobey husband. You know say Regina dey always obey any instruction wey come from Ned Nwoko. Dem say all this while Regina stay off e brother. Of a true, of a true, even Pa Ned talk am say all this while, na make as e see am dey give am huge sum of money, e come dey paranoid. Some of us for inside this place come dey say, why e dey paranoid? No be brother to the woman? You dey understand? Only you don say make the man, make the guy no dey come your house again. Dem say the time wey be like say e ban Regina mama that time, e come still ban this e brother, but Regina mama don dey come back to the house. Dem don settle. So all of us come even feel say the boy own too, dem don settle am. Only for us to come dey hear say Pa Ned dey provoke, e come even dey shed tears say e wife wey e marry no dey obey am, no dey give am respect wey e suppose give am as a husband. You dey see the matter now? Now we come say, ah, na be say if dem really tell you say no get anything to do with your brother, and money dey flow, you dey enjoy your life, what is that big a deal? E no big na. Even if you go wan give your brother money, no be the one be say husband go come see you dey carry huge sum of money dey give your brother. Wetin stop account? As you do the transaction finish, you delete the transaction. You dey see am? Some women sef, na dem dey put theirself for inside big mess. This matter, I no see anything big for inside. If you ask me, I no see anything big wey be like say Regina no go fit protect her image, protect the husband image, still protect the brother image. Dem just make your brother no dey come inside the mansion wey dem build for you. Fine, clear, you know the reason, because your brother, e go be of bad influence to the children and for the workers dem wey dey work for inside your house. Na im make the man ban am say make e stay im own. This kind problem, so wetin you suppose do as a woman na to rent another apartment wey your brother go dey stay. From time to time, you fit dey give am feeding money, because dem talk am say all Regina siblings, all of them, and the mama, all of them tie cloth join the cloth of Regina, say na there be their bank o, you understand? Na im make when the brother get small misunderstanding, e come carry money. Dem say if you see the Oduduru money, my brother, my sister, wetin come even make Pa Ned dey shed tears? All this money wey Regina wey be wife carry dey give the boy so, the boy no go use am for better thing. Na all those quarrel, you understand? All those quarrel igbo, na im dem dey see the boy for o. Dem say the kind igbo wey the boy dey take no be play play own. Una know say quarrel own dey strong well well. Dem say na those kind ones na im the boy dey take. You dey see the matter now? And Pa Ned don know say e no get any tangible thing wey that boy go wan do rather than to carry that money take dey go buy igbo. My people, no excuse wey Regina give Pa Ned wey Pa Ned gree take. Na so Pa Ned come dey shake head. E dey shake head like agama lizard say, so wetin I tell you say stay away from this boy. This boy is of bad influence to my children. This boy is of bad influence to the, he say if community and the area dem dey see this boy dey always associate with him wife, dem go dey look him wife like irresponsible person. So wetin Regina and him mama suppose do, because dem come want make we dey advise them now, as dem no know what to do, make we come dey give them advice. You dey see am? Dem suppose carry that boy go keep for village. You dey see am? Make e stay village, make e dey do village champion for there. Na there fit am. Than so e go come make our senator big man dey shed tears. Say, ah, after all I've done for your family, after all I've done for you, you still have the guts to be giving this boy money. When I told you, look at what they say this boy is doing in Anioma and that Oshimili area, Asaba area. So dem say the boy na big dog, no be small. Dem say the boy, if you misbehave, na only say make you never carry shakakpo dey meet people for house for night, na im remain. Dem say the boy no get good record at all, at all. Na im make Pa Ned, as e see the thing, e vex, e paranoid. Ned wan come broke down. After wey e come catch Regina dey give e brother huge sum of money. E catch Regina, e hold am like this. Regina no get where to draw hand go again. Dem hold am for wrist say, eh? So now, so we come dey feel for Regina. We come still dey say, ah, make no be say this man no come dey drop money again, or e no come get that love wey e get for Regina, based on say Regina no dey obey am, e no dey obey instruction. After all, as your husband man, na im suppose be your master. Anything e tell you, you go take am, you go dey heed to wetin e suppose even do sef. I no talk am again. Wetin this woman suppose do, e go dey do transfer to the brother. When you do the transfer, you come delete. Anybody wey go fit advise am, when they advise as we dey talk am now, wey delete, the man no go know whether any transaction go on. You no fit go dey check your transaction history. Dey see am, my people. I say make I come tell una say Regina Daniels come dey give Oduduru of money to e brother. Pa Ned come catch am. As Pa Ned catch am, Pa Ned come dey shed tears, come dey vex. Say after all this boy don do to am, after I don tell you say stay away from this boy, so you still dey do this thing, my people. Maybe Regina don dey give am money since o, because somebody say e no go be the first time for the man to catch am. So the man no tell am say dey come house. As e come house, na e take catch am, my people. As I see video, I say I go tell una. Make una help us share this video, yeah? I go see una again for our next video.